Skangthe le Kchusoyang Isor no khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe, bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi. Are mi Kchusoyang Isor se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang kauma la tongmo le, demonic attack ni ang brekhe sasaoh no drao sao mai yag nai. Joto suh, Soitan ni phaing bai khe ye, black magic khemo rao, akhe montro khe ye biaram khemo rao, skal thui nungmo rao, mani khemo rao, abo joto ni ang brekhe drao sao mai yag nai. Aini ostro le tma no tui ye ang naisao nai. Abo ni kautma no chung salai na. Bible de chung nailai na. Nai di, bo kautma no tui ye sung se khon skang wo, Soitan le bsa jora wo, brouh rao bsahka wo planning lai ye samung tang. Chung nailagra na. Dophema Pitor bsung sungmo ni tangchai. Sasaoh no mthai ye tikna khe naisao ye tong di. Soitan se bsa goba godei khe keha suh no soihchá ni hing ye singroi ye chor khe ye tong ou. Are ro chung kmamai. Soitan le bsa goba godei khe planning lai ye, naichom ye keha suh no soihchá ni hing ye, bung nai kere tong ou, are hing ye chung mai ou. Nai di, Soitan ni asuh jora wo bini planning. Bung planning lai ye brouh mnusu rao no brekhe nosto khe mai nou, brekhe attack khe mai nou. Are hing ye se bsa goba go bai sule ou. Bsa goba go no chung nai na na. Brao keha suh no mui soihchá ni ha sing khe, brao proper planning lai ye se, mui soih ou. Are mani soih ya. Te te khe soih ou ne. Abo dei khe Soitan pho proper keha brouh no nosto khe ni ha sing khe bung planning lai ye se, nosto khe ni hing ye bung naichom ou. Are chung ro Bible de chung nuh khou. Are mi chung, bsa chung brouh mnusu rao chung si nai nang ou. Soitan asuh jora wo samung tang ou. Chung bung no mcheng metma, bo panda no chung ostro nang ou. Asuh jora bung planning lai ye samung tang tongmo no chung si ye, chung saoh draomo manoi no chung la nai nang ou. Saoh draomo manoi. Hamyama no chung drao sao maima chini thing manoi nang ou. Abo manoi no se kma kma chung salai na. Ostro, chini ostro kma kma ong nai. Nai di, bo se khon skang wo tre the chung salai phigra na. Bori khe ada bai le question khe naima rao tong ou. Christian khathoinai rao ni sahka wo le, phola hamyama hahmai yo de, possess khe mai yo de? Are hing ye ada le question khe ou. Nai di, bo bini answer le, Christian khathoinai tuikhouhmo mainai rao ni sahka wo le hahmai ya. Soitan le hahmai ya. Tma mi sing khe, kehama reason le, Bible scholar rao le abo dei khe phrung ou. Christian rao ni sahka wo hahmai yangmo le, brao le Probu ni panda chá ou. Jisu ni mthui no nunglai ou, Jisu ni bahai no chá ou. Abo dei khe chánai rao ni sahka wo le Soitan le hahmai ya. Are hing se Bible scholar rao le sa ou. Abo no chung Bible de chung nai khe nuh ou, nai di, tei se yaphang wo, Iskariot Judas bsing yo Soitan hahmo pho brekhe ha sing khe, nai di, jokhon ni brao chasmai lai phuh wo, Judi Iskariot no, Jisu Khristo bai khe ruti chom ye ri khe, rimo ni loge loge se bini sahka wo Soitan hahphai ha hing chung mai ou. Cháhaih khe, chámo loge loge Soitan hah mi hing ya, yaphai rimo loge loge se Soitan hah ha hing ye chung mai ou. Abo chung, Khupor Kaham John bsung sukchik thamma ni tang 27 yo chung pore khe chung mai ou. Jisu Khristo wo ruti chom ye Iskariot Juda no ri khe loge loge se Soitan hah thanngphai ha. Cháhaih ha sing khe, Soitan hahmai ya ong khamo, are hing sa ou. Tre kahama reason le bo se, nai di, chung khathoinai rao ni sahka le, Pholakthar se nuhthaoh lai ye tongphai ou. Abo no Paul le sa ou. Chung le Isor Kthar ni kuarenouh se. Nrao ni bsaoh wo Pholakthar hah tongmo kuarenouh hing nrao si ya dei sa ou. Yar mi Christian khathoinai rao ni sahka le, ba tuikhouhmo mainai rao ni sahka le, Pholakthar hah tongmo no panda wo Soitan hamyama, mtai hamyama le hahmai ya, possess khe mai ya. Bodei khe se chung Bible ni deing yo chung nuh khou. Are ong khe, possess se khe phi mai ya phi pho, demonize, demonize. Phathar tong ye, bsing hahmai ya, phathar tong ye sole mai ou, nosto khe mai ou, tongkekto khe mai ou, sklih mai ou. Christian khathoinai rao ni sahka wo phathar tong ye nosto khe mai ou. Nai di, Bible scholar rao le bodei khe sa ou, baikong wo torko se achouhkhouh ye, sole mai ou, are hing sa ou. Baikong wo achouhkhouh tong ye se nung no control khe mai ou, are hing se brao le phrung ou. Demonize khe mai ou, nung no nosto khe mai ou, nung no pap wo kláiri mai ou, nung no addiction, jeba hamyama lama wo nung no kláiri mai ou, are hing sa ou. Black magic, montro pho nini sahka wo nang ri mai ou, biaram pho khe mai ou, demonize. Phathar tong ye, bsing le hahmai ya, baikong wo achouh ye. Baikong wo achouh ye nung no nosto khe mai ou, are hing sa ou. Are mi chung khathoinai rao, Abo hamyama khemo ni skang wo ang aini saohdraomo manoi le ang kma la nai. Saohdraomo manoi, aini ostro le ang kma la nai. Abo ni kautma no chung tui ye chung salai na. Kehama chini ostro le Jisu Khristo ni thui no chung apply khe na. Kehama ostro le Jisu Khristo ni thui se. Jisu Khristo ni thui se. Smai kchamo chung nai na. Tei si yaphang wo Israel rao le bera bsa ni thui rao bai se brao ni pap no phiam karkhumai ou. Akhe abo bera bsa ni thui bai se brao no drao soi ou, protect brao mai ou. Protection brao mai ou abo thui bai se. Abo dei khe se, to chung smai kta wo chung khathoinai rao pho Jisu Khristo ni thui bai se chung protect drao sao mai ou. Jesuh hamyama ni, Soitan ni hamyama ni chung drao sao mai ou. Jesuh Soitan ni montro khe yagmo ni biaram, ongphaimo ni Soitan ni biaram, chini sahka wo souhphaimo ni drao saoma le Jisu ni thui se. Chung Bible kautang chung pore na, smai kcham chi yo chung nai na, Israel rao brekhe thui bai khe brao sasaoh bsaoh no drao saomo mai chung pore lai na. Aokchai bsong 37 ni tang 11 wo chung nai na. Tma ong mi, mmang ni rangma le mthui yo se tong ou, akhe abo no haya sahka wo nrao ni bandra wo ri ha. Nrao ni hamyama phiam khui ni, tma ong mi, mthui le rangma ong mi, pap no karkhui thing yo la yag ou. Nai di ro chung kma mai. Mmang ni rangma le mthui yo se tong ou, are sa ou. Akhe ang abo no haya sahka wo nrao ni bandra wo ri ha. Kchusoyang Isor se abo mthui no haya wo bau se ri ha. Tma mi sing khe, hamyama phiam khui nai panda wo. Nrao ni hamyama phiam khui nai panda wo. Are hing ye Kchusoyang Isor Israel rao no sa ou. Nai di, ro chung mai ou, hamyama phiam khui ni hing ye chung mai ou. Bo no, bo kauthai no bo hamyama phiam khui ni hingmo kauthai no chung English bai pore ha sing khe, atonement are chung mai ou. Bo se Hebrew kauthai bai le abo kauthai no kma hing sing khe, kaphar are sing ou, kaphar. Abo kaphar hingmo ni mean le tma hing sing khe, to cover hing se. Cover, khlohmo ma se. Are mi ro chung sima le, hamyama phiam khui ni hingmo le, cover khe ni, khloh ni hingmo ni mthaima se. Atonement ba Hebrew kauthai bai khe kaphar hing ou. Abo ni tuikhlai ha sing khe to cover. Are mi chung kma sima, tei si yaphang wo Kchusoyang Isor Israel rao no bera bsa ni thui ri bai, thui rimo le, brao ni pap no phiam khuima maha chouh ya. Himba brao ni bsaoh no cover khe nai no panda pho se, drao saonai no panda pho se, hamyama joto suh hamyama ni drao saonai no panda pho se, abo bera bsa ni thui bai se brao drao saohma metma khe Kchusoyang Isor brao no yaphaih ye ri ou. Cover khe mai ou. Nai di, abo dei no chung nuh ou. Tei si yang pho chung nai na. Aigupta ha wo Israel rao no tuikhouh tuinai phuh wo, Kchusoyang Isor bai khe kau rimo dei khe, nrao urphang wo thui si di, bera bsa ni thui si di. Joto suh abo thui sinai rao le, brao ni sakra thoi ya. Sakra thoimai ya. Sakra thoimai ya, abo dei khe no chung nuh ha ne, Israel rao le bera bsa brao thaih ye, abo thui no brao urphang wo, dokalam urphang wo brao silai ou. Silai ou. Abo dei khe no brao ni bsa sakra thoi ya. Himba, Aigupta ha ni Pharaoh ni bsala ura pho thoi ha, abo dei khe tre gbangma, muima rao ni bsa houhgra thaoh se thoi mi, chung Bible chung pore khe chung mai ou. Bo se ro chung sima le kma, Israel le maha pho thoi ya. Abo thui se brao no protection khe sa, protect khe sa. Hamyama ni drao sao ha. Abo dei khe se cover khe ou. Abo ma thaoh phi ya chung, Bible chung nai khe nuh ou, Israel rao le ron khe ni skang wo, ron khe ni skang wo brao le, bera bsa mungdali ma ri ou. Tma mi sing khe, abo bera bsa ni thui se, abo thui bai se, brao ron no protection ongmai nai panda se. Drao saomai nai panda wo se. Abo bera bsa ni thui se brao ron ksung wo brao no cover khe thou. Drao sao thou hamyama sutur yag ni. Are mo panda se brao le, ron khe ni skang pho, brao le mungdali ri ou. Mungdali ri ou. Bodei khe se Israel rao ni sahka wo pap phim ye karkhuimo maha chouh ya. Himba hamyama ni sahka pho brao no drao sao ou. Drao sao ou. Are no chung nuh ou, smai kchamo chung pore khe chung nuh ou. Pore nuh wo, Jerusalem pore nuh wo, Israel rao le phoing boi yo, bera bsa mungdali thaih ou. Akhe mangthoh phi ya sarui yo, sala phuh pho se, bera bsa mungdali ri ou. Abo bai se brao ni Israel manang no cover khe ou, abo thui bai se. Bera bsa ni thui bai se cover khe ou. Abo ni kautma no chung yakgu wo chung salai na. Yar mi chung siatma le chung kma mai ha sing ha. Tei si yaphang wo, Israel rao le smai kchamo, berabsa ni thui bai se brao no, brao ni bsaoh wo saohdromo brao mai ou. Saohdromo ostro se ha berabsa ni thui bai se. Bo se chung smai kta wo, smai kta le chung kma mai ha la, berabsa ni thui ya. Jisu Khristo ni thui, berabsa ni thui ni se tre damnang se chung mai khaoh ha. Chini panda tre ostro kaham se chung mai ha. Abo no Paul le bodei khe sa ou chung pore na. Roman song songthamma ni tangkhol phehba wo chung pore na. Bini thui no Isor pap suhraonaima khe ye hoihkhlaimo no khathoimo bai yachaoh lanai rao no se brouh tongmulthih ong mi khe yag ha. Nai di ro chung kma mai. Bini thui no Isor pap suhraonaima khe ye hoihkhlaimo no khathoimo bai yachaoh lanai rao no se brouh tongmulthih khe yag ha hing sa ou. Nai di ro, pap suhraonaima hingmo no chung original Greek kauthai bai khe chung pore khe kma hing yag, hilasterion se ou. Hilasterion, abo ni meaning le tma hing khe mercy seat hing se. Mercy seat, smai bandari khlohmo sa ha mercy seat le. Smai bandari yo khlohmo. Yar mi ro chung smai kta pho chung nuhkhouh ha, aro, bini thui no Isor pap suhraonaima khe ye hoihkhlaimo. Bo pap suhraonaima khe ye hoihmo le mercy seat khlohmo se. Chini pap no khlohmo se. Jisu Khristo ni thui bai se chini pap no khloh ou, akhe chini pap no subu surao ou. Subu surao ou. Are mi chung sima le kma, Jisu Khristo ni thui le chini pap no completely khe, salvation chung no tuipho tuikhouh ou. Pap ni chung no tuipho tuikhouh ou, akhe abo mangthoh phi ya ye, abo Jisu Khristo ni thui se chini chung no cover pho khe ou sa de. Mercy seat, hilasterion hing ou. Mercy seat, chung no khloh pho khloh ou, hamyama ni yak ni chung no khloh pho khloh ou. Smai kta pho chung nuh ou. Tai si yaphang wo, berabsa bai se, Israel rao pho brao no saohdraomo brao mai ou. Hamyama ni saohdraomo ni ostro brao mai ou. Abo dei khe se smai kta pho Jisu Khristo ni thui le sudu pap no tuikhouh ma chouh ya. Himba chung no hamyama ni saohdrao sa ou. Yar mi chung sima le kma, chung khathoinai rao. Soitan attack khemo ni chung drao saohmani chini number one ostro le Jisu Khristo ni thui no chung apply khe na, chini bsaoh wo chung cover khe na. Chung cover khe na. Jisu Khristo ni thui no. Jisu Khristo ni thui no chini bsaoh wo chung apply khe na. Are sing khe bodei question khe mai ou, Jisu Khristo ni thui le chung bro mai phi na la khe. Jisu Khristo ni thui le chung bro mai phi na la. Bodol bai khe pha tongmo bo chung mai phi ya krungha zaga pho. Jisu Khristo ni thui no chung apply khe ma le, proclaim hing ou. Kau samo bai khe se chung chini bsaoh no chung cover khe nai. Kauthai bai se, kau bai khe se, prarthana khe ye se, chung Jisu Khristo ni thui no chini bsaohma no chung khloh nai, chung cover khe nai. Chung krungha zaga pho Jisu Khristo ni thui le chung mai ya. Chung sacrament chábuh pho chung aro no, chung kau bai se Jisu Khristo ni thui ni thui chung bodei khe sa ye chung ma chálai ou. Abo dei khe chung prarthana bai khe ye, Kchusoyang Isor ni thui no se aini bsaoh manang wo khloh ha, cover khe ha. Hamyama, joto suh hamyama aini sahka wo mungha pho tangsa phai mi yamo dei khe. Bodei khe chung kauthai bai khe se, Jisu Khristo ni thui no chung apply khe nai. Chung apply khe nai. Bodei khe chung prarthana khe bai ye chung apply khe ha sing khe, Soitan hamyama, joto suh montro khemo, biaram khe ni montro khemo rao, mungha pho chini sahka wo samung tang nang mai ya. Mungha pho samung tang nang mai ya. Jisu Khristo ni thui no nuh ha sing khe abo hamyama entity le khaih ye ma thanng nai se. Khaih ye ma thanng nai se. Yar mi chini ostro le Jisu Khristo ni thui se. Jisu Khristo ni thui se. Nai di, chung Soitan attack khemo no chung silaigra na taoh la. Nai di, Soitan le bisi baoh mphuh somoi attack khe sing khe, Soitan attack khemo le bisi baoh tai pho ang sasa ha, phuaing yo bai, phuaing aichu yo bai, akhe sari sa hahphuh wo, bo tong ni zaga se bisi baoh attack khe ou are hing ye chung Bible wo chung nuh ou. Phuaing aidroih bai akhe sal hahphuh ni somoi yo. Bible wo chung kautang pore na. Yar mi se Kchusoyang Isor le Israel no tho ou. Phuaing aidroih bai akhe sal hahphuh ni somoi yo mungdali ri di, are hing ye Kchusoyang Isor tho ou. Abo Bible kautang chung pore na. Hingkhouhmo songkhol phehskuh ni tangkhol phehchi chai wo chung pore na. Haya wo mungdali nung ri yag naima khe borsa ni bera bsa mangnoi salboi salboi choya khe ma ri nai. Abo bera bsa ni maha no khe phuaing yo ma thaih nai, tre maha no khe sal hahdroih phuh wo. Kchusoyang Isor kau ri ou. Salboi yo mungdali rima Kchusoyang Isor sa ou. Akhe abo le mphuh mphuh ri nai, phuaing aidroih yo, akhe sal hah phuh wo. Kchusoyang Isor kau rimo nai di. Tma mi bodei khe Kchusoyang Isor ri mi sing khe nai di. Tai si yaphang wo, Aigupta ha wo Israel rao tongphuh ni somoi yo, arphuh no Aigupta ha ni mtai rao brao ni bisi yo phainang khe brao bahchamo le mphuh mphuh sing khe, phuaing aidroih yo, sal kiao phuh wo, akhe sal hah phuh wo. Arphuh somoi se brao betha phainang power nang khe ou. Are hing se Israel rao le brao le si ou. Akhe Kchusoyang Isor pho no si mi. Are mo panda se, abo Soitan no mchenai panda se Kchusoyang Isor khe kau ri ha. Nabo hamyama ni attack, Soitan hamyama attack khe phaimo ni brao saomai no panda wo, nrao bera bsa aidroih yo, akhe salboi yo brao abo ma khe aidroih yo, akhe sari yo brao ma thaih ou. Mami abo thui bai khe se, nai di, brao phuaing yo bera bsa thaihmo le, abo salha le, abo salha le, salha ya ksungha jora wo le, abo bera bsa ni thui se brao no protect khe nai Israel rao no. Akhe sari yo brao thaihmo khe bo abo horha le, abo bera bsa ni thui se brao no protect khe nai. Bodei khe se chung Bible wo chung nuhkhouh ou. Yar mi chung sima le kma. Nai di, chung khathoinai rao pho phuaing aidroih yo bahcha ye, chung Jisu Khristo ni thui no chini bsaoh wo apply khe nai nang. Nai di, chung chini Kaubru kautma pho tong tong ne. Sanja rao ong phuh ong somoi ro chung kma sa ya. Mma-mpha rao sa ou, ei sanja ong ha, nouhsing hahsra di, hahsra doka rao phungsra di. Are hing ye mma-mpha rao chini mchu saoh wo se bodeima kautma rao sasa phai ou. Phuaing aidroih pho no bodei khe sa ou, mtai rzang rao baira paira thou, haba thanng pho. Are hing ye chini culture wo se tong ou bodei khe, chini Bru ni culture wo pho se. Mami, phuaing aidroih bai, akhe sari yo le Soitan betha phainang khe samung tang ou. Attack khe ou. Attack khe ou. Yar mi chung khathoinai rao pho Jisu Khristo ni thui no phuaing aichu wo chung bahcha khe, Jisu Khristo ni thui bai khe chung chini bsaoh no chung cover khe nai se. Abo salha le Jisu Khristo ni thui bai se chung no cover khe tei no panda. Abo thaoh ya sari yo pho chung prarthana khe nai. Jisu Khristo ni thui no chung apply khe nai, abo horha le Jisu Khristo ni thui bai khe chung pho protection mai nai no panda. Bodei khe chung prarthana khe ye chung cover khe nai chung bari nang ou. Bodei khe chung prarthana khe ye chung cover khe ha sing khe, Soitan le mungha pho khe mai ya. Yar mi se Israel ni sahka le mungha pho khe mai ya Soitan. Mungha pho khe mai ya. Chung Bible chung pore khe chung mai ou, Jakob mthe le mungha montro chole ya. Mungha montro chole ya. Chung Bible kautang chung pore na. Tuke Smaimo song 23 ni tang 23 ro chung pore na. Jakob ni khe ye mungha muani kroi, Israel ni baoh ye le mungha skal kroi. Israel ni kau no sa yag nang nai sei, Isor tma khe ha, nai di. Nai di, ro chung kma mai. Jakob ni khe ye le mungha muani kroi sa ou, mungha muani kroi. Mungha hamyama, Soitan mungha khe mai ya muani, nai di. Chung nuh ne muani, betha danger se muani. Jakob sahka le mungha muani chole ya, mungha muani khe nang ya, are sa ou. Mungha muani khe nang ya. Amo thaoh phi ya chung ha Israel rao ni baoh ye le mungha pho skal hing ye kroi, skal hing ye kroi. Jesuh skal pho mungha pho khe mai ya Israel ni sahka wo le. Bodei khe chung Bible no kma mi, brao le bera bsa bai khe ye taingmo samo, phuaing aidroih yo brao le mungdali risa phai ou. Jerusalem pore nouh wo, aokchai rao deing yo se Israel ni ong ye phuaing aichu wo mungdali ri ou, akhe sari yo Israel ni ong ye aokchai se mungdali ri ou. Bodei khe se Israel ni manang no cover khe ou. Yar mi se Israel ni sahka le mungha skal kroi. Nai di. To chung are khe chung uaingsouhlai na. Chung khathoinai rao sahka wo chung skal thui nuh mi hing no chung salai na. Mami thui nuh mi skal. Hamyama attack chini thing mami khe phai mai mi. Chung prarthana bai khe chung properly prarthana khe chung thu ya. Aro panda se Soitan chung no attack khe skal thui nuh mai ou. Attack khe phai mai ou chini thing yo. Chung Jisu Khristo ni thui no chung apply khe ye chung cover khe chu ya ma panda se, Soitan chung no attack khe phai mai ou. Skal thui nuh ou. Muani khe ou. Hamyama jater jat montro khe ou chung no. Chung mami proper khe chung Jisu Khristo ni thui no chung apply khe ya. saohdromo manoi osro chini thing kroi ongmo panda se Soitan chung no attack khe mai ou. Attack khe mai ou. Yar mi chung khathoinai rao, phai di, Jisu Khristo ni thoi no chung apply khe na. Kau samo bai khe chung apply sasaoh no khloh ye chung prarthana khe chu na. Muani ma pho nang ya. Skal ni thi phai ye thoi cháphai mai ya. Thoi cháphai mai ya. Kchusoyang Isor ni thoi no nuh ye, Jisu Khristo ni thoi no nuh ye, pherao ye ma khaih nai se. Jesuh hamyama attack khe ni phai pho. Yar mi chung simai ha, chini number one chung saohdromo manoi le Jisu Khristo ni thoi no chung apply khe na. Apply khe na. Nai di bo se chung ro the ang clear khe mchu tong ou. Hamyama chung no montro khe yag khe, abo montro se chini bsaoh wo chung nangphai mai ya. Chini bsaoh wo chung, abo montro chini thing yo chung, jesuh hamyama khe mle nangphai mai ya. Bo se demonic pain hing ou. Demonic pain. Chini sahka wo khrouh de sa, kma de sa le khe mai ou, are hing ye Bible scholar le sa ou. No se montro khe hamya khe ni chung khe, abo montro le nini bsaoh no nang yang nai. Bo se demonic pain hing sa ou. Bkhrouh rao sari mai ou, kma kma bodei khe bsaoh rao, phaing kroi khe bsaoh rao no chung no urai ri ye hoih mai ou, are hing ye Bible scholar le phrung ou. Yar mi chung siatma le kma, jesuh hamyama le chini bsahka wo maha drao mai ya, maha khe mai ya. Kenima chini osro le chung kma hing sing khe, khathoimo se. Khathoimo se nai di. Soitan le chung no bisi baoh doubt feel se khe ri ou. Doubt, Kchusoyang Isor no khathoi souhmai yama, abo samung se Soitan le chung no rai ou bisi baoh. Nai di, chung Kchusoyang Isor no thik khe khathoi tong ha sing khe Soitan le phaing pai ya. Bo se chung Kchusoyang Isor no doubt khe tang khe, sondeho khe tang khe, is boro le Kchusoyang Isor chung no nangkhruh mai ni ya dou. Are ye chung Kchusoyang Isor no doubt khe ruh le Soitan phaing mai ruh sa ha. Chung khathoi souhmai yang ruh le Soitan phaing mai ruh se. Soitan le chung no Kchusoyang Isor no doubt khe rima lama khaoh se chung no tinang ou. Bo samung le Kchusoyang Isor khe mai ya. Khe mai ya. Are hing ye chung no doubt feel khe ri ou. Yar mi chung khathoinai rao chini khathoimo thir tong na. Khathoimo talo ri di. Khathoimo kchaih khong di, nai di. Tai si yaphang wo chung Bible wo chung nuh ou. Jisu ni sichu rao pho mtai hamya keha no ruhkhlai mai ya thou. Chrai bsa no brao prarthana khe ye brao ruhkhlai mai ya thou. Abo le kma ruhkhlai mai ya sing khe, Jisu Khristo bai khe sa ou, nrao khathoimo bang ya se, nrao khathoimo se horoi btlu suh tong si ya sing khe, abo hathái no tre kma thanng di nrao hingmai ou, are ye Jisu Khristo bai khe sichu rao no sa nari ou. Sichu rao ruhkhlai mai ya thanngmo le kma, brao ni khathoi souhmai ya ma, brao ni khathoimo bang ya. Are mo panda se mtai hamya ruhkhlai mai ya thanng ou. Are mi chung se khathoi souhmai ya sing khe, Soitan chung no phaing pai nai se. Chini khathoimo chung thir tina nai di, khathoimo ni definition le kma hing sing khe, nuh yama no mai kho ha hingmo se ne. Chung Hebrai ni bsung sung chisama rao chung pore khe chung mai ou. Bsung sung chisama ni tahama wo chung pore khe chung mai ou. Khathoimo ni definition le, nuh yama no mai kho ha hing ye ma hingmo mthaima se hing ou. Mane mai kho ha hing chung khathoi nai se. Ongkhaoh mai ou hing chung khathoi nai se. Kchusoyang Isor no chung khathoimo chung ongsleh nai ya. Chung ongsleh ha sing khe, Soitan phaing mai nai se. Phaing pai ye chung no attack khe nai. Nai di, tai si yaphang wo chung nuh ou, sichu rao. Brao jahas wo brao ka ye, rung bai khe brao tei keha toina wo bai ye thanng ni phuh somoi yo, Jisu Khristo khebu muhtoi thanng ye chu tha. Ang pho chung nuh nai, nouhba kto sikhouh sabi ye rung phi ni thanng phuh wo, Jisu ni sichu rao krima chá ye, thota chá ye, Jisu no ksa ye, O Probhu, bahcha ra di, chung no thoipai nai ha le. Jisu bahcha ye ktu ou, khathoimo bang ya rao. Khathoimo bang ya rao. Yar mi chini khathoimo chung kchaih chung nai nang nai. Chini khathoimo chung kchaih nai. Paul pho sa ou. Paul pho sa ou, saohdromo manoi Paul pho sa ou ne chung mai ou Ephesi yo. Paul pho sa ou, nrao ni khathoimo no phoi khe tui di sa ou Paul pho. Bung pho bo saohdromo ni manoi bsing yo bo khathoimo no bung sa ou, nrao khathoimo no phoi khe tui di hing ou. Jesuh hamyama hor chung ye kol dei khe phaiphi tong no pho, abo phoi se mthaoh saomai ni panda protect. Yar mi chung sirma le, chini khathoimo no chung phoi khe chung tui nang ou. Paul pho no sa ou, phoi khe tui di, nrao khathoimo no ta ongsleh di sa ou. Ta ongsleh di himba abo no se nrao jeba pho Soitan attack phai khe buskang wo song tui nang le Kchusoyang Isor no khathoi ou. Kchusoyang Isor no khathoi ou. Nung ano mungha bo khe mai nai ya. Kchusoyang Isor se aini asra nouh le. Aini phaing le Kchusoyang Isor se. Boro khe chung khathoimo no chung strong khe chung teisa ha sing khe, Soitan le uklau pherao se ma khaih nai se. Soitan le uklau pherao se ma khaih nai se. Akhe tre keha chini osro khe, Bible ni kauthai, Isor ni kauthai se. Isor ni kauthai se, Paul pho no sa ou. Phola no seing khe tui di sa ou na. Phola no seing khe tui di, akhe abo phola no Isor ni kauthai hing. Paul pho saohdromo ni manoi no, bo Kchusoyang Isor ni kauthai no sa ou. Nai di, Paul aro gbangma saohdromo ni manoi no bung sa ou, sandal ni pho sa ha, mkhrouh tong ni pho sa ha, khakhla khohmo ni pho sa ha, phoi ni pho sa ha. Bo se, phola no khe seing khe tui di sa ou na. Seing. Seing le kma, attack khema ostro se. Nai di, tre gbangma le, mkhrouh hungmo rao, sortong hungmo rao, abo joto rao le drao somo se. Attack khema no drao somo se, bo se attack khema le, seing se ne, abo seing le kma hing sing khe, phola se, akhe abo phola le kma, Isor ni kauthai hing. Nai di, chung Soitan no attack khema le nai, chung pho attack khe nai nang ou. Abo le kma bai khe nai hing sing khe, Kchusoyang Isor ni kauthai bai se attack khe nai. Bible ni kauthai bai se chung attack khe nai. Abo khe Soitan le chemmi ma thanng nai. Nai di, Jisu Khristo bung purthimbi tongnang phuh wo, Soitan bung no solai phuh wo, bung Soitan no attack khemo le kma bai khe, Sastra wo se ou, sastra wo se ou hing sa ou. Isor ni kauthai bai se bung attack khe ou. Sastra wo se mo tong ou, nung Isor no ma solai nai ya. Nai di, bodei khe se, waitham, Jisu Khristo no solai phuh wo, bung sastra ni kauthai, Bible ni kauthai, abo bai se bung attack khe ou. Attack khe ou. Ai, are mi chung sima kma. Isor ni kauthai, Bible ni kauthai no chung pore na. Chung abo pore ye se, chung abo kauthai bai khe se Soitan chung no solai phaimo, chung no ye skle phaimo no. Chung Soitan offer ri ou. Tusu, tongthao cháthao offer rimo no, no thanks hing sa mai nai. Bible wo bodei khe soimo tong ou, are hing ye chung kau phirao mai nai se. Bible wo bodei khe soimo tong ou. Jisu Khristo pho sa ou, Bible wo bodei khe soimo tong ou, sastra wo bodei khe soimo tong ou. Are hing ye chung Soitan no kau phirao mai ou, attack khe mai ou bung no. Nung se Kchusoyang Isor no klái khlum nai, are hing ye Jisu sa ou na. Abo dei khe chung Soitan no thohoih mai ou. Nung ano ta solai phai di. Nung la aini thing le ma pho chuh ya. Nung se ano klái khlum nai. Ang le Kchusoyang Isor ni brouh se. Bodei khe chung Soitan no yak pherao sa mai ou. Bible ni kauthai bai se. Yar mi chung khathoinai rao, chung Bible bsa jora chung pore nang tong. Bo se chung khathoinai rao Bible no chung ja pore ya. Somoi kroi chung Bible pore ma, time kroi. Nai di, chini bsaoh wo joto suh Isor ni kauthai haruh le, chini hamyama, chini boiphlai tongmo pap rao joto baihkhouh ma thanng se keha bai keha khe. Isor ni kauthai aini khe haruh le, hamyama baihkhouh ma phai nai se. Hamyama ma baihkhouh nai se. Chung se Isor ni kauthai no chung pore ya sing khe, chini hamyama le te gbauruh gbauruh, Soitan phaing pairuh pairuh khe chung no jate jat solai ye, chung no addiction no chung no lama wo tinang nai se. Addiction hing ou. Nai di, addiction hingmo le, drugs aro abo ma chouh ya. Chini hamyama kau samo pho addiction se. Ang bono khui khui khouh mai ya thanngmo abo addiction. Bino sejamo, bino naislehmo, bino katemo, abo addiction. Abo joto rao aini bsaoh wo Kchusoyang Isor ni kauthai haruh le abo baihkhouh ye ma phai nai se. Bo se chung Bible chung pore ya. Chung Isor ni kauthai no chini bsaoh wo hari ya. Chini Bible ni kauthai no chung mukhosto tang se kroi. Bodei khe ong tong sing ya sing khe, Soitan le chung no phaing pai nai se. Soitan le chung no phaing pai nai se, chung no addiction no lama wo chung no ting nai. Saphi grao de khe nai ha, aro nung grao de tongnai ha, drugs grao de tongnai ha. Chini addiction tongnai. Are mi, chini ostro le tma? Bible ni kauthai se. Bible ni kauthai bai khe chung Soitan no chung mchem samoi attack khe mai ou. Akhe tre thaiha chung la salai na, chini ostro le, Soitan no mchem samoi ni ostro le, uaingsouhma se prayer. Di prayer. Very important nangthouhmo prayer. Nai di chung prarthana ni kautma no chung sa thanng sing khe, chung Jisu Khristo no chung naihoih na. Jisu Khristo no chung naihoih na. Isor bsaoh 100% Isor, 100% brouh naiha. Jisu Khristo se ro purthimbi tongnang pho buai buai bung prarthana khe nang ou. Waikhol bar bung prarthana khe nang ou. Abo dei khe chung smai kta wo chung mai ou waikhol. Nai di, waikhol thaoh ya bung prarthana khemo le. Bible wo soi pai ya se, waikhol thaoh ya. Bodei khe se Isor bsaoh se bung purthimbi tongnang pho bare bare Kchusoyang Isor ni thing yo bung phaing sa ye bung prarthana khe nang ou. Bung bodei khe se bare bare chung prarthana khemo no chung nuh ye chung khathoinai rao le, bsa bar chung prarthana khe nang tong na. Are sai la pai ya. Chung bar bar chung prarthana ni thangmul wo chung thanng nai nang ou. Prarthana ni thangmul wo chung thanng nai nang ou. Bo se chung prarthana le 5 minute kari pho chung khe mai ya. 10 minute kari khe mai rao hing se 5 minute se chung khe gra mai ya. Phuaing bahcha pho chung khe mai ya. Thuni skang pho chung khe nang mai ya. Mobile nai di nai di se chung thu thanng ou. Khe nang mai ya. Bodei khe chung prarthana life wo chung thanng tongmai ya. Yar mi se Soitan chung no phaingpai ou. Soitan chung no amo se phaingpai ye chung no hamyama khe chung no sole mai ou. Hamyama khe mai ou. Nai di, very important bo kautma no ang the sanai nai di. Chung khathoinai rao le binding prayer khe nang ou, binding prayer. Binding prayer hingmo le tma hing sing khe, sasaoh saoh bai khe ye, saoh kuthe bai khe ye, chini thing hamyama entity Soitan de ha tong ha, abo no ruhkhlaimo se. Self exorcism hing ou. Sasaoh saoh khe chung hamyama no ruhkhlaimo mthaima se. Binding prayer hing ou. Abo le brekhe khe nai sing khe nai di. Ang se aro wo addiction ong tong sing khe, ang se aro wo addiction tong sing khe, chung bodei khe binding prayer khe nai. Abo le brekhe hing sing khe, Jisu ni mmung bai khe ang no aro wo addiction khe naima phola hamya no kha ha. Kha ha. Akhe abo phola hamyama no ang Jisu Khristo ni kros yaphang wo bera ye ri ha. Jisu Khristo ni kros yaphang ang bera ri ha. Chubagra se bo no bichar khe thou. Bodei khe chung prarthana khe nai. Abo no khe binding prayer. Self exorcism hing ou. Saoh kuthe wo chini hamyama addiction, joto suh chini thing hamyama boiphlai tongmo addiction no chung ruhkhlaimo mthaima se. Prarthana khe ye chung sasaoh saoh ruhkhlaimo mthaima se. Self exorcism hing abo no. Bodei khe chung prarthana chung khe nang, binding prayer hing ou. Aini bsaoh wo joto suh pap tongnaima, abo joto rao no Jisu ni mmung bai khe ang nung no kha ha hing se. Abo hamyama phola hamyama ang nung no kha ha. Akhe kros yaphang wo nung no ang khoih ha. Chubagra bai se nung bichar khe thou, abo dei khe chung yaphai ri nai se. Jisu Khristo bai se bichar khe thou, are chung yaphai ri nai se. Abo sing khe, abo hamyama le, abo hamyama, aini bsaoh wo suh hamyama addiction tongmo le, kroih ye ma thanng nai. Abo Soitan baihkhouh ye ma thanng nai se. Bodei khe se chung binding prayer are hing ou, self exorcism hing ou. Bo prarthana no chung bari chung khe nai nang. Chung bari khe nai nang. Abo ang thohphi ya ye chung fasting pho chung betha khe nai nang. Fasting prayer. Nai di, tai phuh ang sa ha, Jisu ni sichu rao abo chrai bsa ni thing yo mtai hamya hahmo no ruhkhlai mai ya thanngmo le, abo ni tre keha reason le kmai sing khe, prarthana cháya nung ya khe tongmo ni bade le ruhkhlai mai ya hing Jisu sa ou. Cháya nung ya khe tongmo ni bade le ruhkhlai mai ya hing sa ou. Are mi, cháya nung ya khe chung fasting tongma chung bari nang ou. Chini Christian life wo bo chung fasting no chung bari nang ou. Bo se chung kma khe, chung fasting rao le paupai se tha chung Christian rao. Paupai se tha. Abo thohphi ya tre ka khe, nouhkhong wo chung borsa ni waiha le chung mondoli no ong ri hing ye, ba pastor no de chung ong ri hing ye, chini nouh no kthar khe nang, kthar khe nang, prarthana khe nang, nouhkhong waiha jora le, borsa ni waiha jora le, bo chini nouhkhong no pho chung prarthana chung khe nang. Chung khe nang. Bodei khe chung prarthana ni samung wo chung tong khe se, Soitan le chung no phaingpai ya. Soitan le chung no phaingpai ya, pherao ye ma khaih nai se. Pherao ye ma khaih nai se. Yar mi khakchang ha tini no bai khe chung Soitan ni hamyama no chung brekhe mchim samai nai ha sing khe, number 1 le chung salai ha, Jisu Khristo ni thoi no chung apply khe na. Number 2 khe chung salai ha, chini khathoimo no chung yaghoih ya khe chung tui na. Yaghoih ya khe chung tui nai. Thaithamma khe kma, Bible ni kauthai no chung betha chung pore na. Bible ni kauthai bai khe chung Soitan no yak pherao na. Thaibroima khe kma, prarthana, uaingsouhmo no chung betha chung khephlai na. Betha chung khephlai na. Are ha sing khe se Soitan chung no mungha pho tang samai ya. Chung no nuh khe loge loge se bung kri ulta pherao ma khaih nai se. Paul sung no nuh ha khe pherao ma khaih ou Soitan. Khupor kaham se ma sa ou. Chini sahka pho ongmai ou. Chini thing pho ongmai ou. Chung no nuh sa khe Soitan pherao ma khaih mai ou. Yar mi chung, bodei khe chung chini khathoimo chung strong khe tong ha sing khe, Soitan le chung no phaingpai ya. Ani khakchang ha tini no bchinai hing asa khe ou, mi chung the thani, Isor ni kautma salaimo, gothe mai chamai tong khe Isor chung no sabo kta ri ni. Khakchang ha.